Selamat Selamat pagi, cuaca mendung. Lokasi di Medan masih hujan. Hujan lumayan deras. Selamat pagi guys, berjumpa lagi. Ding. Apa? Cah Ngasem Channel. Jangan lupa like dan subscribe ya. Ini ibu-ibu lagi potong bawang. Potong bawang karena cuaca mendung. Lagi pula hujan. Medan hujan guys. Yang jualan jamu gagal semua guys. Turunkan lagi kotaknya. Nah yang sana tuh kotaknya diturunkan lagi. Ngeplok mas, ngeplok. Ngeplok mas. Yang jualan jamu gagal total, turunkan lagi karena hujan guys. Oh hujan, sangat mendung sekali. Jangan lupa ya, ikuti terus channel saya, Cah Ngasem. Like, komen, dan subscribe dengan video-video saya yang sangat inovatif. Itu daripada nganggur guys, motong bawang.